Yes-k, ansuf yes-k, lɛeslama-inek. بارك الله فيك الحاج، وعليكم السلام الحاج. Sswal n wass-agi, sswal-agi meḥsub d sswal d ameggaz akka, d ayen i iceɣlen lɛamma n lɣaci. Taggara-agi ttnufun-d kra n tussixin akken ur nennum ara. Mačči d ayen i yellan ar lejdud-nneɣ, neɣ d ayen i yellan i twacult-nneɣ tamecṭuḥt neɣ tameqqrant, i lɛerc-nneɣ, i tama-nneɣ, akked i tmurt n Lezzayer akkit, kra n tussixin akkenni ilaq umdan ad ibedd ar ɣur-sent s tiṭ, tmuɣli tacerɛit iṣeḥḥan, yerna d ayen n nnaṣiḥa d awelleh-nni ay yeǧǧen lɛebd lmumen ad yerr aḍar qbel ad teṭṭuqqet tussixin-agi, yerna ad tuɣal d ayen ay yesmesxen tametti tazzayrit akkit i lekmal-is. Tussixt-agi, tussixt-nni, axḍaf-agi ixeṭfen, nufan-d kan lɛibad akken ten-yehdu Rebbi, ha kan ad yaker aqcic. Zik-nni tella takerḍa n cci, tura d takerḍa n dderya. Xersum imecṭaḥ-agi ur zmiren ara msakit, d lmalaykat, ur zmiren ad dafɛen ɣef iman-nsen, ur ḥṣan acu yeḍran akka, anda t-yawi akka wagi ten-yawin, wa ad yaker aqcic neɣ taqcict tamecṭuḥt, bac balak ad s-yaker kan leḥwayeǧ ad ten-tizzenz, beɛd ad t-ineɣ, wa ad t-yaker bac ad yetɛeddi fell-as. Meḥsub leḥwal am tigi akkit d lmaḍerra tameqqrant i d-ssasin, imi uɣalen akk aṭas n lɣaci, lḥemdullah, d ayen ay uɣalen ar deffir akkagi i lweqt, ttagaden ɣef dderya-nsen bac ad ten-ǧǧen weḥd-sen deg iberdan, neɣ ttagaden ad ten-ceggɛen yakk ad d-qḍun, ttagaden ur d-ttuɣalen ara. Ɣef wayagi bac i nnuba-agi, ncallah, axaṭer sswal-agi imeɛɛen mliḥ d weltma-tneɣ Nabila i t-id-iceggɛen dagi i Lezzayer, testeqsa-yi-d acu n tmuɣli ccerɛit i leḥwal am wigini. Ad nebdu acu d-iqqar Lislam i tussixt am tagi, win ay ifekkren ad ixdem wayagini, acu anebbeh awelleh i tettwellih tcerɛit ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك tani ɣef useqsi-agi, yeɛni, tagi i d-iseqsan aseqsi igerrzen maḍi. D aseqsi, yeɛni, ittejraḥen ul, amek i qqaren, axaṭer ddenb-agi, ddenb meqqer mliḥ, mliḥ ar Rebbi sebḥanu. Wala rubbama ulac ddin i d-yernan, yeɛni, i d-iwehhan mliḥ, i d-ifkan amek i Rebbi yenna-d ilaq ad tḥadrem ɣef tanefsit n lɛebd, am yella di Lqur'an Lkarim. U yeḥder-d mliḥ, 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 mliḥ ɣef tnefsit, i wakken yiwen ur d-yettas ara ad s-ikkes ṛṛuḥ-agi. Ṛṛuḥ d Ṛebbi sebḥanu i tt-id-ifkan, yefka-d, amek i qqaren kagi tura, azal, yefka-as azal i umdan, azal ur yefka ulac ddin, la lqanun, ula izerfan n ddunit, amek i s-yefka Lqur'an Lkarim. U kan ad nuɣal cwiya kan akkagi qbel ad d-nawi ayen yellan deg wawal n Ṛebbi sebḥanu ɣef tnefsit, belli ilaq ad yili liɛtida fell-as, belli d ddenb ameqqran, d taberkant n tberkanin, d tameqqrant n tmeqqranin, ad nẓer belli Ṛebbi sebḥanu ula d lǧanin, yeɛni llufan ma yili deg tɛebbuḍt n yemma-s, iḥeṛṛem ddin-nneɣ i wakken ad tenɣi yemma-s. Ma ula ma yili yesɛa yiwwas, yumayen, 3 yyam, mazal ur yesɛi ara ula d ṛṛuḥ. Acu ad d-nini ma yili yesɛa ṛṛuḥ, ma yili yesɛa ṣṣifa, ma yili Ṛebbi iweṣṣef-it-id, yuɣal yesɛa tudert, yuɣal yesɛa lḥayat, yeffeɣ-d. Yeɛni, acu nezmer ad d-nini? Akka kan, yeɛni, iban belli d yiwen n ddenb, yiwet tberkant annect-ilat. Tamezwarut, nekki ma nẓer akka acu akka iḍerrun akka n ṣṣeḥ, ad yawi llufan, amek i d-nniɣ, d lmalaykat, mačči ula d lɛebd i yezmer ad idafeɛ ɣef iman-is, u ad iruḥ ad s-ikkes ṛṛuḥ, ad s-ikkes ayen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, yeɛni wagi, amek i llan kra, yeɛni, akka di lǧernanat akka, i qqaren d lewḥuc kan i izemren ad ixdem annect-a, d n ṣṣeḥ, wagi d lweḥc, ma yella yiwen yewweḍ ɣer wannect-agi. Tamezwarut, ad nwali Lislam asmi Ɛumar ben Lxeṭṭab, matalan, yeɛni yenɣa yelli-s di lǧahiliya. Twalaḍ amek asmi lǧahiliya. Asmi yella di lǧahiliya, yenɣa. Walakin asmi yuɣal d ineslem, tura wagi d inselmen, akka ad d-ḥekkuḍ dagi di Lezzayer, maca anda yebɛed. Di temnaḍin-agi-nneɣ, ad nettɛici annect-a, ad nettidir di tberkanin-agi. Asmi yuɣal d ineslem, ma d-imekti yettru. Yettru ayen yexdem. D lǧarima. Walakin, en plus, asmi yexdem, ur yelli ara d ineslem. Yella di lǧahiliya, yeẓra d lǧarima. tameqqrant. Yeqqar-d lḥaǧa kulli, yeɛni, i t-yettɣaḍen, ma d-imekti asmi iruḥ yenɣa yelli-s di lǧahiliya-agi. U Rebbi acu d-yenna? وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Attan laya tameqqraḥt ɣef tixeṣṣarin-agi. وإذا الموءودة سئلت. Yeɛni سئلت يوم القيامة. Yawm lqiyama, Rebbi subḥanu ad d-isenṭeq tagi, ɣef acu i tenɣiḍ? Ɣef acu i tekkseḍ kada? Ɣef ayɣer txedmeḍ taxeṣṣart-agi? وإذا الموءودة سئلت. Rebbi ad tt-iseqsi. بأي ذنب قتلت. Acu d ddenb i texdem? Tagi d lmalaykat i d-nenna, yeɛni ulac akk ur yexdem. Llufan amecṭuḥ, yeɛni amek i qqaren akkagi, Lislam iweṣṣa-d ula ɣef lḥayawan, ur t-neqṭ ara. Acu d-tiniḍ bla ssebba, acu d-tiniḍ ɣef umdan, acu d-tiniḍ ɣef llufan, ɣef annect-agi tura wigad i d-yettwalin akkagi, wigad-agi iɣelḍen, ilaq ad d-uɣalen ɣer ubrid n Rebbi subḥanu, ilaq ad slen akkagi tidwilin, i wakken tadwilt-agi ad d-ternu aɛawen deg uḥareb i txeṣṣarin-agi, ad nettwali, ad nettɛici di tmetti-agi-nneɣ, di la société-agi. U Rebbi subḥanu ɣef nnefs-agi i d-neqqar teɣlay mliḥ mliḥ, aṭas n layat i ihedder-d fell-as. Yiwet n laya yeqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم. Walakin Rebbi acu d-yextar? Ixtar-d laya, nnefs-inek. Amzun tenɣiḍ iman-ik. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Tasurt Nnisa, laya 29. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Yiwet n laya nniḍen, aṭas n layat i yellan, axaṭer tenna-d ad nwali tamuɣli n ddin, tamuɣli n Lqur'an, awal n Rebbi subḥanu ɣef tnefsit. Tis snat iqqar-d Rebbi di laya nniḍen: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Balak yiwen ad ineɣ tanefsit, balak ad izheq ṛṛuḥ, alamma kan idafeɛ ɣef yiman-is, kecmen-d medden ar ɣur-s, yusa-d yiwen ad yawi cci-ines, wagi ineṣṣeḥ d awal. Wagi Rebbi yeqqar-d: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. Iḥeṛṛem Rebbi, tesɛa lḥurma, qqaren-as lḥurma, tesɛa lḥurma, tesɛa tilas, tesɛa lḥudud, nnefs-agi. Di laya nniḍen Rebbi acu d-iqqar? من قتل نفسا, wali kan mliḥ laya-agi, wid i d-yettmeḥsisen akkagi tedwilt-agi: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Win ay yenɣen yiwen n llufan, yiwen-agi uqcic tewwiḍ txedmeḍ-as armi tekkseḍ-as ṛṛuḥ-is, amzun tenɣiḍ akk imdanen a Rebbi subḥanu. كأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Win ad iselken, u tagi tadwilt-agi ad tettɛawan i wakken medden ad d-nsellek ur ḍerrunt ara tixeṣṣarin nniḍen. Tagi i neɣra akkagi i txeṣṣarin barakat, barakat. Ilaq ad medden aḍar deg wannect-agi. Rebbi iqqar-d: ومن أحياها, win ad tt-id-yeḥyun, yurkel i lɛibad. ومن أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Tagi la tis tlata. Aya tis rebɛa kadalika, Rebbi acu d-iqqar? Anda iqqar-d lmu'min, yella ɛmer ad ineɣ tanefsit. Anda i d-yewṣef ṣifat عباد الرحمن. Acu d-ihedder fell-as? Iqqar-d ur xeddmen ara ccek i Rebbi, ur neqqen ara nnefs التي حرم الله. Iqqar-d Rebbi deg wawal-is: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Iqqar-d widak ur yexdimen ara i Rebbi acrik, widak ur neqqen ara nnefs i iḥeṛṛem Rebbi subḥanahu. I d-nenna, idafeɛ ɣef iman-is, neɣ ɣef twacult-is, neɣ ɣef izerfan-ines, neɣ kada, yella ssebba ɣef ayɣer. Ama ad d-yas ad ineɣ akkagi kan ḍulmen, ad d-yas i wakken n ddunit, i wakken ad iruḥ ad ikkes, amek i d-tenniḍ, kra n lumuṛ deg uɛebbuḍ, ad ten-izenz, tagi d lǧarima, sufella n lǧarima nniḍen, axaṭer icewweh lǧetta n lɛebd-agi, n uqcic-agi, n lmalaykat-agi. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ula di lgirra, نهى عن المثلة. Yenha Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella aɛdaw teṭṭfeḍ-t, ur ilaq ara ad tmetleḍ lǧetta-ines. Wagi d aɛdaw yusa-d i wakken ad k-ikkes tilelli, neɣ ad k-ikkes ddin, neɣ ad k-ikkes lqaɛa. ورغم ذلك نهى عن المثلة. Yiwen n uṣaḥabi yiwwas yusa-d yiwen yenna-yas: "Ya Rasul Allah, atan wali amek i xedmen i Ḥemza, asmi t-metlen s-yes, kksen-as ul-is kada, wagi d lɛebd ameqqran, di lgirra, d lkafer, wala acu yexdem." Yenna-yas Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لا تمثلوا, ur xeddmem ara ayen xedmen lkuffar. Ur yeǧuz ara i wakken ad tcewheḍ lǧetta-ines, tafekka-ines, ad d-tekkseḍ lumuṛ-agi. وما بالك ad truḥeḍ ad tzenzeḍ lǧarima, lǧarima, lǧarima." Aṭas n lǧaraim deg wannect-agi. Wala rubbama yerna-d aseqsi lḥaǧ, wagi d awal n Ṛebbi subḥanu, af acu i d, yeɛni, i d-nerra, newwi-d llayat, amek i qqaren akkagi tura, i d-ittweṣṣin mliḥ, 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 i wakken ad nḥafeḍ ɣef nnefs-agi. Nnefs-agi teɣli aṭas, aṭas, aṭas ɣer Ṛebbi subḥanu. Asmi Ṛebbi ixleq-d Adem ɛalayhi ssalam, wali kan amek i qqaren akkagi tura, amek i s-ifka azal. أمر الملائكة أن تسجد لآدم. سواه. Ṛebbi ifka-yas ṣṣifa lɛali. Ṛebbi قذف فيه من روحه. Ifka-yas akk ayen yelhan i Adem ɛalayhi ssalam. Amek tura dderya-ines-agi d bani Adam? Wagi d dderya n Adem ɛalayhi ssalam. Ilaq ad sɛun azal. Wala rubbama mazal aseqsi a lḥaǧ. Illa i d-iṭṭɛen ar wagi. Tura, lǧerima-agi, ad truḥeḍ ad tessukkseḍ tasa. Tasa, aṭer, mahma ikun, dderya-agi, igerdan-agi, xerṣun llufan ad tckalin d imecṭaḥ akkenni, ḥseb d amini igzem tasa n imawlan-is. Barakallahu fik. As-igzem tasa-ines, ad iruḥ, yeɛni, ulac akk ssebba i d-ibanen wayagi, ulac ḥetta lfayda, ḥetta win ay ixdem ayagi, ulac lfayda, ad iruḥ ad ixdem lǧerima-agi, balak ad yetɛeddi fell-as, umbeɛd ad iruḥ ad yejjaray s kra n leḥwal-ines. Illa d ayen ur fad tani ḥaǧa nniḍen, tura, lwaculat ttneɛtaben, ttṛebbin-d arraw-nsen, xerṣum tullas. Tullas. Ad iruḥ akka yiwen s nnefḥa, neɣ sin, ad gabren yiwet n teḥdayt, irfed-itt, xḍef-itt. Ad tt-awin, ad ruḥen, ad tɛeddin fell-as, f ccerf-is, ad tt-xeṣren, mbeɛd ad tt-id-ḍeggren. Barakallahu fik a lḥaǧ. Ula lǧerimat-agi ṭṭuqten cwiya taggara-agi, mada bina, ad nbedd am akken i neqqar, ad nbedd ɣef tizi n wass-a, bac ma yella kra nezmer ad d-nernu s wawal-nneɣ, s nnaṣiḥa-nneɣ, bac ad teḥbes yir lɛaddat-agi yettḍurrun. Am akken i yeḍra i nekki, tezmer ad teḍru i wihin, tezmer kečč i ixedmen akka wayagi, tezmer ad teḍru i yelli-k. وكما تدين تدان, akken i d-yeqqar lmatel lɛarabi. Akken i txedmeḍ i wiyaḍ, nḥeḍr-asent. Ǧmiɛ yiwen i yexdem lḥaǧa, yetɛedda kda, ad yaweḍ wass ad ixelleṣ. Yeɛni ddunit-agi ur nhedder ara f laxert. Afagi lḥaǧa, afagi ad nernu ad nwali lislam zik asmi di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Asmi ihḍer-d ɣef yiwen ay yenɣen yiwen, yenna-d acu lɛuquba justement-ines. Yefka-d lɛuquba di lweqt-nni. Ṛebbi subḥanu ulac lḥaǧa anda yekkes ṛṛeḥma, Ṛebbi ṛaḥim. Walakin timsalin-agi, ama d-iniḍ yefka-d, ukan teɣreḍ akk awal n Ṛebbi, ur tettafeḍ ara, yeɛni lɛuquba i d-yefka Ṛebbi, ɛaqeb, yeɛni leɛtab i win ay ixedmen lǧaraim-agi. I win yetɛeddan ɣef llufan, neɣ ad yetɛedda ɣef tnefsit, ad iruḥ ad t-ineɣ. Yeqqar deg yiwet n laya nniḍen: ومن يقتل مؤمنا, win ay yenɣen tanefsit, win ay izehqen ṛṛuḥ, win ay yenɣen ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanu. ومن يقتل مؤمنا متعمدا. Ṛebbi yenna-d s leɛmada, i wakken ad iruḥ ad yezzenz, i wakken ad iruḥ lumuṛ n ddunit ur yeswan ara. متعمدا, acu lǧaza-ines? فجزاؤه نار جهنم. Wali mliḥ, times, نار جهنم. نار جهنم, times. خالدا فيها. Ur yetteffeɣ ara si times. وغضب الله عليه. Ṛebbi yerfa fell-as. Ikemmel. ولعنه. Ilaɛen-it. Isuffeɣ-it s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. وأعد له عذابا عظيما. Ulac akk di Lqur'an Lkarim ayen iɣelben ayagi. Acu d wagi? Win ay yenɣen tanefsit. Lǧaza-ines, times. Ur d-yetteffeɣ ara, خالدا فيها. Yerfa Ṛebbi fell-as, وغضب الله عليه، ولعنه, ilaɛen-it, وأعد له عذابا عظيما. Wagi di laxert. Di ddunit, di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yiwen ubrid, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, usan-d kra akkagi n yiwet n taddart, nnan-as: "Ya Rasul Allah, qqan-aɣ d lfuqara, ukan ad d-tefkeḍ kra n lmal, yiwen umeksa, i wakken, yeɛni, ad nerfed cwiya iman-nneɣ." Yefka-yasen. Ruḥen wwin-t yid-s, mbeɛd nɣan-t. Nɣan ameksa-nni, wwin-as lmal, ɛtadan fell-as. Iɛtida, d lǧarima am tagi. Xedmen lǧarima, tettemcabi am tagi. Tenzel-d laya n Ṛebbi subḥanu. Tewwi-d yiwen n lɛiqab di ddunit. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Win ixeddmen lefsad di lqaɛa. Wagi akk d lefsad. D lefsad ameqqran akk lɛulama wagi d-nnan. Wagi dagi gezzmen iberdan, yettawin tiwaculin-nneɣ, dderya-nneɣ, di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenzel-d laya-agi. Ad twaliḍ Lqur'an Lkarim, yenzel-d kullec ihedder fell-as Ṛebbi. Amek i d-ihder ɣef azal, Semmin-as lbeɣi. Semmin-as lbeɣi, semmin-as lmuḥaraba. Axaṭer ttḥaraben timetti, la société, ffɣen-d contre la société. Wigad-agi d lmikrubat i yellan di la société. D wigad kksen laman di tmetti. Uɣalen medden, amek i d-nniɣ, skukren, skukren. Ceggɛen ula d arraw-nsen. بارك الله فيك. Rebbi lǧaza. Ula d ruḥen ar likul. Ur zmiren ara. Ad yuɣal yettugad yiwen, ula amek i qqaren tura, kul 5 dqayeq ad iwali anda yella mmi-s, ad yettilifuni, ula di lxedma, atan ur yerkid ara. Axaṭer kul merra ilaq ad iwali anda llan arraw-is, xaṣṣatan ur sɛan ara, amek i qqaren, ur zmiren ara ad dafɛen ɣef iman-nsen. Mačči lɛibad meqqren. Rebbi subḥanu, ayagi ɣef lɛibad meqqren i t-id-iṣubb. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا. Innama acu lǧaza-nsen di ddunit? أن يقتلوا. Wigad-agi, yeɛni, di lmut, i wakken ad tekkseḍ akinna. Di tekmil laya, أو يصلبوا. Ttwaɛelqen. Ad ttwaɛelqen. Bac ad uɣalen ccfaya i lɣaci. Ccfaya i lɣaci, u kad walin medden, tagi d lǧarima tameqqrant. Aw, yerna-d Rebbi subḥanu, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Ad sen-kksen ifassen, iḍarren, af ayɣer? I wakken ur ttruḥun ara iberdan, ad gezmen iberdan. I wakken ad uɣalen deg yexxamen-nsen, ad nruḥ ad sen-nefk, ad tekkseḍ akinna si tmetti. I wakken medden, ulac acu ay ugaden. أو ينفوا من الأرض. Ula kan aya. Nnefy-agi a lḥaǧ, ẓer acu d-nnan zik imusnawen? Ad ten-awin ar imukan anda ad ɛicen, ama d-iniḍ di ṣṣeḥra. Ad mmten akkenni, i wakken ad issinen azal i yesɛa laman. Azal i tesɛa tmetti, amek i qqaren akkagi tura, ad walin lxuf-nni, ad uɣalen ad mmten deg umkan n lxuf. Ulac acu ad ččen, ulac acu ad swen, ulac kada, i wakken ad d-mmektin ayen i suggaden dderya n medden, imawlan, ila ɣayr dalika. Wali kan a lḥaǧ amek ddin-nneɣ i d-yettweṣṣi belli lǧarima-agi ur tt-txeddem ara, bɛed akinna. Lmumen ur tt-ixeddem ara, wagi di ddunit u di laxert. Lɛalla win ay yessnen annect-agi ad iẓer belli ulac lǧarima yeḍran i ixelfen annect-agi. Wagi d lɛuquba i d-ifka Rebbi subḥanu wa taɛala. Rubbama mazal aseqsi nniḍen ɣef nnbi ucbiḥ, axaṭer mačči kan di Lqur'an Lkarim, tagi d lǧarima tameqqrant, a lḥaǧ. Nehder ɣef lɛuquba n ddunit, lɛuquba n laxert, yerna nebɣa ad nesselḥeq acu d-yenna ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, بارك الله فيك a lḥaǧ. I temsalt-agi, balak llan laḥadit timeslayin-is aṭas a lḥaǧ. I d-yettbegginen ayagi. Neṣṣeḥ ad d-nawi kra n laḥadit. Aḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iḥemmel, amek i qqaren akkagi tura, lɛebd ad iɛac di laman. Ula ma yella yeɛṣa Rebbi, xaṭer lmeɛṣiya acu-tt? Yal akked Rebbi. Yiwen ad itub, Rebbi ad itub fell-as. Walakin tesxeṣreḍ la société, timetti, ad tessugadeḍ medden, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d lmumen ur yettili ara akkagi. Wagi mačči d ṣṣifa n lmuminin. D yiwen lḥadit yeqqar-d: لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الكعبة. من زوال الكعبة, axaṭer Lkaɛba-agi tesɛa azal. Di lḥadit nniḍen, من زوال الدنيا. Ad truḥ akk ddunit. Ddunit akk. Ad teqqim lqiyama. Ay axi ad truḥ ddunit, wala ad tesruḥeḍ yiwet tnefsit. Deg yiwen lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما. Ma yella lmumen ulac, ur yetɛedda ara ɣef nnefs, atan Rebbi yezmer ad s-isemmeḥ kulci. Kulci yezmer ad s-isemmeḥ. Ccirk billah ad k-t-isemmeḥ Rebbi ma tuɣaleḍ ar ɣur-s. Walakin ma yella أصاب دما, ma yella yexdem lǧarima-agi, iɛtada ɣef llufan-agi, yekkes, amek i qqaren, bla ṛṛeḥma, wagi yenna-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yettɛici ara di ddunit-agi s lxir, ur yesɛu ara laman di ddunit-agi. Ala tiberkanin ay yilin ar lɛebd-agi ad iɛtadin ɣef nnefs. D yiwen lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أول ما يقضى. Tamezwarut akk Rebbi yesseqsi في الدماء. Ayen akka i tenɣiḍ. Di lḥadit nniḍen yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من أكبر الكبائر, timeqqranin akk-nni, الإشراك بالله, ass-a d Rebbi acrik, acrik, وقتل النفس, ad tenɣeḍ tanefsit, ad tesruḥeḍ yiwet n ṛṛuḥ. Ad tesseɣleḍ tamgerḍt. Tamgerḍt, ad tesseɣliḍ tamgerḍt, بارك الله فيك. Di lḥadit nniḍen, acu d-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Wagi dɣa, wagi xaṭer mliḥ mliḥ. Yeqqar-d: من أعان, win ay iɛawnen, من أعان. Yefka afus. Yefka afus. على قتل مسلم بشطر كلمة, nnefṣ n wawal. Nnefṣ n wawal, ad s-yini, atan dihinna, atan taqcict dihinna kinna, ad s-tefk melmi ad d-teffeɣ, atan agrud-agi, أعان, win ay iɛawnen kan, bac ad ẓren wigad-agi akk ay yilin deffir. Axaṭer fi baɛḍ leḥyan, di lǧarima, ctarken aṭas yis, a lḥaǧ. Mara, mara, tafeḍ réseau, tafeḍ yiwen s tilifun, yiwen s kada, i wakken ad awin aqcic, i wakken kada. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, matalan, yefka-yasen-d lḥadit: من أعان على قتل مسلم بشطر كلمة. Nnefṣ n wawal, لقي الله, walakin a lḥaǧ, لقي الله مكتوب بين عينيه يا آيس من رحمة الله. Di twenza yura. Di twenza yura, mey'us s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Wagi, ṛṛeḥma n Ṛebbi yekkes-itt. Ulac ṛṛeḥma yawm lqiyama. Wagi atan mey'us s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Ayen ay yaweḍ akka amdan i wakken ad yettwakteb yawm lqiyama, yeɛni kan ad nimajini cwiya, medden ad ttwalin dagi mey'us min ṛeḥmatillah. Yella yiwen n lḥadit iɣelben akk laḥadit-agi d-neɣra a lḥaǧ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar yawm lqiyama? Iqqar-d: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المقتول ظلما يأتي يوم القيامة. Win yeɛni nɣan-t akkagi ḍulman, ama d aqcic, ama d taqcict ɛtaddan fell-as, mbeɛd nɣan-tt, neɣ d aqcic mbeɛd kemmel yenɣan-t. Ini-ak wagi yawm lqiyama acu yeḍrun? يأتي يوم القيامة يحمل ملبيا بيمينه, s ufus-is ad isewɛed aqerruy-is di ccimal-ines, lǧanb-agi, afus-agi azelmaḍ, ad yas aqerruy-is dagi, idammen ad ttazzalen, afus-is ay yessewɛad, atan win akken i yenɣan, atan win akken i yenɣan. Ṛebbi subḥanahu, a s-yini wagi i Ṛebbi, a Ṛebbi, ini-as i wagi ɣef acu yenɣa. Mbeɛd winna, a s-yini, d flan i yi-d-yennan. Ṛebbi subḥanahu a s-yini i lmalayka-ines, ḍeqqrem wagi ar ǧahennama. Ad d-ittas akkagi, kul win ay yemmten, akka ad t-id-iceggeɛ Ṛebbi. Ula d tayemmat, merra merra ad twaliḍ, neɣra kra akkagi, ad taf yiwen d yelli-s, neɣ d mmi-s, neɣ d yiwen yettini-as, ula di la famille, ḍerrunt akkagi a lḥaǧ. Ini-ak nefs ccay. Ṛebbi ad d-ibeɛɛed taqcict-agi, neɣ aqcic-agi, neɣ llufan-agi, aqerruy-is, yeɛni, di ufus uzelmaḍ. A s-yini Ṛebbi atan tenɣa-yi yemma ɣef annect-agi, neɣ yenɣa-yi baba, neɣ yexdem-iyi kada, atan yeɛtada. Idammen ad ttazzalen akkagi, ttcercuren. Dɣa a s-yini Ṛebbi ɛezza wa jalla, ɣef acu akkagi i tenɣiḍ kada? Ini-ak mbeɛd ulac lǧawab, Ṛebbi subḥanahu amzun ad tt-iceggeɛ ar times, ad d-tawi lamana. A s-yini fkiɣ-am-d lamana, ur tettḥafeḍ ara fell-as. Axaṭer d lamana, dderya-agi, d lamana deg ifassen n lwaldin, d lamana, ilaq ad tḥafḍeḍ fell-as. Ṛebbi subḥanahu ad truḥ ar times, ad tazzel, ad tekcem, ad truḥ ad tt-id-tawi. Kul ma truḥ ad d-teffeɣ, ad tuɣal ar times akken i tetɛeddab di times, axaṭer tesruḥ lamana. Ṛebbi a s-yini, axaṭer tḍeyyɛeḍ lamana i m-d-fkiɣ, wahiya dderya-agi-nneɣ. Ɣef wacu-agi lḥal, ulac lḥaǧa iɣelben annect-agi. Ulac, yeɛni, ukan teɣreḍ akkagi ddin-agi-nneɣ, layat, laḥadit, mey'us n ṛṛeḥma n Ṛebbi, yessufeɣ-it amek iqqar-agi tura Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines, yawm lqiyama, a s-iqqar Ṛebbi, ayen akkagi tcerkeḍ, lǧarima, ayen akka tt-id-yerra ɣef winna, win a s-yini d win i d-iceggɛen, akkagi teḍru xaṭer tura. Winna a s-yini zenz-it, winna a s-yini awi-t-id, winna a t-yawi, fi baɛḍ leḥyan twaliḍ ula d kra texxamin, kra n yexxamen akkagi, ad ten-yessekru yiwen, i wakken ad xedmen lǧarima. Ma taweḍ lǧarima tewweḍ ɣer ifassen iɣallen n laman, ad afen belli atan icerk deg yiswa, yakk ugad-agi icerken di txessarin-agi, ttekkin di tmeggeṛt. Ttekkin di tmeggeṛt-agi. Ɣef asmi Limam Malik nnan-as: "Ya imam, ma yella setta sebɛa nɣan yiwen, walakin d yiwen kan i t-yenɣan, amek ad nexdem?" Ini-as: "Nɣem-ten akk." I xemsa, i setta sɛan lɛuquba, axaṭer leɛtab-nsen cerken i tmeggeṛt-agi. Akkagi a lḥaǧ i d-yenna ddin-nneɣ, fkan afus, ilaq ad nerr aḍar, ilaq ad d-uɣal amek akkagi tura ar zik, amek i llan zik. A ccix, bṣeḥ tura bɣiɣ sswal akkagi gar snat tacciwin. Acu lwaǧeb i nezmer ad nexdem nekki, kečči, bac ad nessekkes akk, ad nekkes akk tilufa-agi i iḍerrun akka, i icewwlen lɛamma lɣaci, sserwal lehna, uɣalen mčakkat akkit. Acu nezmer lwaǧeb-nneɣ nekkni akkagi, d arraw n tmetti-agi, bac ad yeḥbes wayagi-nni? Acu nezmer ad nexdem? بارك الله فيك a lḥaǧ. Tamezwarut, atan lwaǧeb-agi, atan, amek i qqaren, tadwilt-agi, aṭas, amek i qqaren akkagi tura, yimdanen ceggɛen-d aseqsi-agi, mačči d yiwen, mačči d sin, nnan-d ilaq ad d-hedrem ɣef annect-agi. Nekkni atan, amek i qqaren, nerra-d tiɣri. Atan nenna-d belli tagi d tamezwarut. Atan amek i qqaren, ilaq ad nwaɛi, ilaq ad nessefhem i medden. Ilaq ur nettak ara afus. Ur nettak ara afus. Ad nwali ḥaǧa, lmaḍerra. Ilaq ad t-id-nini. Uqbel ilaq ad nxebber, ad nnebbeh imawlan. Ilaq ad nnebbeh. Ilaq ad yugad yiwen imdanen. Axaṭer lajel n Ṛebbi sebḥanu. Akken yeḍra wihin, ad k-yeḍru i kečči. Ad teḍru i keččini. Ur nettak ara afus amek i d-nniɣ, tagi d tamezwarut. Ad nili amek llan lejdud-nneɣ. Ilaq ad d-nini tagi d lḥaǧa ur yelhan ara. Ilaq s tedwilin am tagi, ad nwaɛi amek i qqaren tagi timetti, la société civile. I wakken medden ad d-kkren, ad d-inin wagi ur t-neqbil ara. I wakken lɛibad am igad-agi ad uɣalen ar deffir, ad uɣalen ad ugaden, ur ttruḥun ad xedmen annect-agi, ur ttak ara afus, ur nettugad ḥetta yiwen i wakken uqbel ad teḍru tawaɣit. Axaṭer yiwen ma yella ihḍer-d ass-agi, yenna-d ayen yellan, iruḥ icetki ar iɣallen n laman belli annect-agi, zemren, tawaɣit ur tḍerru ara, yezmer ad yili iɛtida, rubbama, walakin ur yemmut ara, ad d-tselkeḍ timeggarḍin, u nenna-d, a lḥaǧ, nebda-d awal n Ṛebbi subḥanu yenna-t-id: من أحياها كأنما أحيا الناس جميعا. Ncallah ad nettekki tigi. Ncallah ad nettekki deg wannect-agi, u ncallah kul yiwen deg umkan-ines, deg umḍiq-ines. Llan kadalik, amek i qqaren, inselmaden, llan wigad i yellan di ttaɛlim-agi, wigad yellan, amek i qqaren, les associations, tiddukal-agi kulli di leǧwameɛ. Ilaq irkulli ad d-hedren ɣef temsalin-agi, amek ad qenɛen medden, i wakken ncallah ad d-uɣal lehna ar tmurt, i wakken ad nerr azal i umdan, amek i d-yenna Ṛebbi subḥanu. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, xerṣum s wawal-agi n wass-agi imeɛnen, d ayen i iceɣben lɛamma lɣaci. U ncallah nekkni d lwaǧeb-nneɣ bac ad nesqerdic s walat i teḥwaǧ lɛamma lɣaci xerṣum i teswiɛt-agi. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, u aytmaten qeblen s nnuba-agi daymen tesmekti tacerɛit@entv.dz, wagi d l'adresse l'email n nnuba-agi. Wa nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi taɛala wa barakatuh.